Fáilte Rash, welcome back. Follow me, Mish Gaeilge. Let's learn Irish. Level A1, Topic 3. Rannóg Grianghraf den Teaghlach. Section 6, Family Photo, with a focus on the Éisteacht, listening. Rannóg Grianghraf den Teaghlach. Lemuna, Ola's a lurg agus a huirt faoi de Teaghlach. So we'll be focusing on asking for information and giving information about your family. Beg an bilóg Grianghraf den Teaghlach uait don gníomhaíocht seo. You will need the handout family photo for this activity. Grianghraf den Teaghlach. Éist le Ciara ag caint faoin na clán agus féach ar an pictiúr. Listen to Ciara talking about her family and look at the picture. Scríomh anamnacha na líní sa lista san áit cheart ar an pictiúr. So write the names of the people in the list in the correct place on the picture. Closigh tú an bhír dhá uair. You'll hear the sound file twice. Grianghraf den Teaghlach. Hi, is mis Ciara, agus seo iad mo bhaintir. Máire mo bháthir, agus maithir Seán. Tá de fuair a bhainagam, Lorna. Tá sí pósta le séamas. Tá beirt fáistí acu, Jack agus Patrick. Tá de háir a bhainagam freisin, Colm. Níl sé pósta go fóil. Tá sé single. Tá mé pósta le José. Is as an Spáin dó. Tá beirt fáistí agan, Mac a bháin, José Ángel, agus iníon a bháin, Orla. Grianghraf den Teaghlach. Hi, is mis Ciara, agus seo iad mo bhaintir. Máire mo bháthir, agus maithir Seán. Tá de fuair a bhainagam, Lorna. Tá sí pósta le séamas. Tá beirt fáistí acu, Jack agus Patrick. Tá de háir a bhainagam freisin, Colm. Níl sé pósta go fóil. Tá sé single. Tá mé pósta le José. Is as an Spáin dó. Tá beirt fáistí agan, Mac a bháin, José Ángel, agus iníon a bháin, Orla. Éist le Ciara ríis agus lé an script ag an am céanna. So listen to Ciara again and read the script at the same time. Grianghraf den Teaghlach. Hi, is mis Ciara, agus seo iad mo bhaintir. Máire mo bháthir, agus maithir Seán. Tá de fuair a bhainagam, Lorna. Tá sí pósta le séamas. Tá beirt fáistí acu, Jack agus Patrick. Tá de háir a bhainagam freisin, Colm. Níl sé pósta go fóil. Tá sé single. Tá mé pósta le José. Is as an Spáin dó. Tá beirt fáistí agan, Mac a bháin, José Ángel, agus iníon a bháin, Orla. Seo iad Máire agus Seán. Seo é Colm. Seo iad Ciara agus José. Seo iad José Ángel agus Orla. Seo iad Lorna agus Séamus. Seo iad Jack agus Patrick. Agus anois, lay an script amach os ord. And now read the script out loud. I'll give you a chance to read the script and then I will read it and you can repeat it after me again. Grianghraf den Teaghlach.
Hi, is mi Ciara agus seo iad mo bhaintear. Máire mo bháthair agus meathair Seán. Tá trafór amháin agam Lorna. Tá sí pósta le Séamus. Tá beirt fáistí acu, Jack agus Patrick. Tá drothar amháin agam freisin, Colm. Níl sé pósta go fóil, tá sé single. Tá mé pósta le José is as an Spáin dó. Tá beirt fáistí a gcuin, Mac amháin, José Angel agus Inín amháin Orla. Agus sin é Rannóg Grianghraf den Teaghlach, and that's Rannóg section 6, family photo, ólas a lurg agus fuhuirt faoi de Teaghlach, asking for and giving information about your family. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacinta.com. Direct links will be in the description box below. Míle buíochas de Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a sliomh. So many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for permission to use the learning resources on their website. Tá súlagam gur bhain sibh tanavas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.